tere, mina olen Markus, kanalist Markus tegelane. Nii, täna ma näitan teile, kuidas paigaldada Linux Minti kasutades ainult mälupulka ja arvutit. Esimene samm on Linux Mint alla laadida. Okei, nii et kõige esimene samm Linux Minti installimisel on see muidugi alla laadida. Nii et minge Linux Minti kodulehele, vajutage download ja teil on saadaval 3 erinevat versiooni. Kuna sülearvuti, millesse ma installin, selle ei ole eriti võimas, kasutama Mate versiooni. Ma tõmban selle alla ja valime mingisuguse peegli, mis on meile lähedal. Ning fail tõmbab alla. Seni kuni meie operatsioonsüsteem läheb alla, oleks hea rääkida ühest programmist, mida me kasutame selleks, et luua bootitav USB. Nii et me laadime alla Rufus programmi. Ning see on juba valmis. Et kui me ühendame nüüd enda mälupulga ja käivitame Rufusse, anname programmile administratiivsed õigused, siis me näeme enda mälupulka ja siit saame valida enda ISO faili. Aga kuna meie ISO fail meil tõmbab, siis teeme valmised. Okei, allalaadimine on jõudnud lõpule. Nüüd selleks, et bootida meie USB, peame ISO sinna peale nagu kõrvetama, nii-öelda kõrvetama. Et selleks valime enda Linux Minti ISO faili. Persistent partition size, see tähendab seda, et kui sa tahad, et sinu tehtud muudatused USB peale jääksid alles, partitsiooniskeem ja target süsteem võite samaks jätta. Kui teil on mingi vanem arvuti, mis ei taha mälupulka tuvastada, siis see valikut ei jäta. Ja kui teie USB teile nähtab, siis saate seda valikut märkida. Vormindamise valikut, te saate silti muuta, kui tahate. Valida failisüsteem, FAT32 sobib siin kohal. Ja kiire vormindamine, ma ei taha ikoone ja seda asja. Ja ma arvan, et kui meie USB siin on õige, mis ta on, ma olen valmis alustama. Nüüd teile pakutakse valik, kas kirjutada ISO tõmmise režiimis, siis DD image režiimis. Sisuliselt valige ISO režiim ja kui see ei tööta, siis valige DD režiim. Sellise hoiatuse korral võetage yes. Seda saab tõmmata. Nüüd olge teadlik, et kõik teie andmed siit mälupulgalt kustutatakse, kuna ma tean, et minul ei ole siin mingeid väga kriitilisi andmeid, siis ma olen valmis seda tegema. Nii et partitsioonid kustutatakse, luuakse failisüsteem ja järgmisena opsüsteem installitakse.
nii et nüüd me saame eemaldada mälupulga ning sisestada see arvutisse, kust me soovime bootida enda opsüsteemi. Ja et see on sülearvuti, kuhu me kavatseme Linux Minti installida. Nagu näete, siis siin on Windows 10 peal ja see ei jookse eriti hästi. Et see on põhjus, miks me installime Linux Minti. Nüüd, kuidas bootida mälupulgat, et kui me sisestame mälupulga sellesse arvutisse, nii, me kuuleme ting ja kui me avame minu arvuti, siis me näeme automaatesitust ja siis siin on meie USB, kus on Linux Minti failid, mida me tahame bootida. Nii et näitan teile esimest meetodit, kuidas pääseda teie arvuti setup programmi, sest selleks, et see arvuti ei käivituks sisemälust, vaid käivituks USB pealt, on meil vaja siseneda setup programmi. Nüüd selleks on kaks varianti. Esimene variant, kui me siin avame startmenüüs nagu toitevaliku ja vaatame, et siin on taaskäivita. Kui me hoiame siin all shift klahvi, ehk siis seda klahvi siin, mis caps locki all, ja vajutame taaskäivita, me näeme teksti palun oodake ja me peaksime kohe nägema huvitavaid asju. Nii et siin me vajutame tõrkeotsing, täpsemad suvandid, UEFI pisivarasätted ja siis vajutame taaskäivitamist. Selle arvuti puhul pean seda tegema. Ja kui me vajutame taaskäivita, siis meie sülearvuti läheb siia startup menüüsse ja siit saame valida BIOS setup ja nii, ja siin on siis see setup programm. Nüüd tuletame, et selles arvutis ei ole Windowsit installitud ja ma lülitasin ta välja. Mis on teine variant? Selle kindla sülearvuti puhul ma tean, et klahv, mida ma peaksin vajutama, on escape ja minu arust ta nurgas näitab ka korraks, et ei vajuta escape, et peatada bootimine. See on selle sülearvuti puhul. Teie arvuti võib olla teistsugune. Sest tavaliselt on klahviks delete või näiteks F2. On ka muid klahve, mis võivad olla. Kui te ei tea, mis teie arvuti konkreetne klahv on, kas üks variant on kasutada seda meetodit, mida ma varem näitasin, ehk siis minna täpsemate käivitussuvandite juurde ja valida tõrkeotsingust UEFI pisivarasätted või siis konsulteerida emaplaadi kasutusjuhendiga. Kasutame nüüd siis seda escape klahvi meetodit, et kui ma panen ta käima ja docs on escape klahvi, siis me jõuame täpselt samasse menüüsse ja siin me saame vajutada F10, et minna bootimissumandite juurde. Esimene asi, mida me tahame otsida, meil on siin boot options ja secure boot on disabled. Nüüd sellest disableda siin me peame clearima kõik secure booti võtmed. Et siin on see asi. Teie arvutis võib olla mingisugune teine variant, mida te peate tegema. Siis käivitada, aga kuna see ei ole pärandopsüsteem, siis meid see legacy boot ei huvita. Nii et me tahame lihtsalt clearida secure booti võtmed. No siin on, ma juba clearisin, nii et siin ei ole midagi.
ja siin on siis boot order. Nagu näete, siis meil on USB diskett või USB harddisk eespool. Siin meile öeldakse, et F5 ja F6 klaafid liigutavad, nii et kui me teeme niimoodi, siis ta läheb üles või allapoole. Nii et OS Boot Manager on siis meie sisemälu ja seda lähevad opsüsteemid. Ja me saame ka CD-ROM-i näiteks üles panna. Niimoodi, aga see tõstab bootimise aega, kui me paneme üleliigseid asju ettepoole. Selle arvutil ei ole sisse ehitatud DVD drive'i. Nii et me ei taha seda ilmtingimata esimeseks panna. Ja kui te olete valmis, siis te saate võetada Exit Saving Changes ja Yes võetada sellele. Ja siis peaks teie arvuti automaatselt bootima mälupulgale. Siis kui ta otsustab bootida. Okei. Nii et nüüd me oleme menüüs, mis näeb välja selline. Meil on mitu valikut, siin me saame käivitada. Saame käivitada ühilduvusrežiimis. Ma olen 100% kindel. OEM install, see on siis, kui te soovite kellegi teise arvutisse installida. Boot from next volume. See bootiks selles arvutis praegu lihtsalt Windowsi. Ja UEFI püsivarasätted, nagu me Windowsis nägime, mis käivitab ka selle sama setup programmi. Nii et siin arvutis me tahame lihtsalt bootida tavalises režiimis. Ja ootame, kuni me jõuame töölauani. Mis võib mõne sekundi aega võtta. Nüüd te peaksite nägema Linux Meeti logo mõnda aega. Okei, me näeme kursorit. Ja siin tahaks mainida, et mälupulgal on see opsüsteem võib-olla aeglasem kui pärast installimist. Paranoiline inimene, nii et ma ei soovi, et Bluetooth automaatselt sisse lülituks. Kas see on parem klikiga lihtsalt? Ja me ei vaja Bluetoothi praegu. Ja üks asi, mida me võiksime teha, on enda Wi-Fi-ga ühendada. Nüüd see ei tuvasta siin praegu 5 GHz leviala, sest see sülearvuti ei toeta 5 GHz, sest see on nii odav. Nii et sisestame enda parooli ja ma olen kohe tagasi. Nii et kui te sisestasite õige parooli, siis te olete ühendatud Wi-Fi'sse. Ja teete nüüd siin katsetuskeskkonnas, te saate proovida erinevaid asju, näiteks, ma ei tea, veebibrauserit tavara. Jällegi pidage meeles, kõik on aeglasem siin mälupulga environmentis, eriti arvestades seda, et see on USB 2.0 mälupulk. Avame ühe tuttava veebisaidi. Jep, me oleme internetis, nii et see on avalik versioon minu veebisaidist ja ta töötab. Nii et ma arvan, et me oleme valmis installima, et lihtsalt topeltklikime install Linux Mint. One eternity later. Midagi vist toimub. Okei, väga hea. Perfektne. Nii et me oleme nüüd installimise menüüs, saame valida enda keele, kerime natuke üles, et leida eesti keel, saame ka väljalasketeateid lugeda, väga tore, võtame edasi
saame klaviatuuri paigutuse valida. Kuna me valisime eesti keele, siis ta valis automaatselt eesti paigutuse. Nii, ja siin küsib, kas te soovite multimeedia koodekeid. Nüüd need on vajalikud mõnede videote ja veebilehtede õigesti näitamiseks. Jah, lülitame selle sisse, miks mitte. Kuigi need on valikulised. Juurde tagasi tulla. Ahaa! Nii! Nüüd siin on meil väga oluline ekraan. Saame paigaldada Linux Minti Windowsi kõrvale. Saame vormindada ketas ja paigaldada Linux Mint. Või me saame midagi muud teha. Ja kui te ei taha, et teie Windows install ära kaoks, siis te saate valida esimese valiku ja siis teile öeldakse, et ma võin näidata, mis juhtub, kui me valime selle. Et siis ta laseb sul määrata, kui suure see nagu on. Kettamahu tõttu võib-olla ma soovitaks selle sülearvuti pool seda valikut teha. Plus Windows installis mul eriti midagi ei ole. Me saame meid täpsemaid asja teha. Saame Xfce'i kasutada, kui me tahame. Aga kui te soovite mingit muud mitte opsüsteemi, vaid failisüsteemi kasutada, te saate siin midagi muud valida ja teha midagi muud. Siin on teie paigutused asjad. Ma ei hakka siin üksikasjadesse nagu süvenema. Linux swap miski pärast olemas. Kuigi mul on Windows. Meie valime lihtsuse mõttes vorminda ketas ja paigaldada Linux Mint. Pange tähele, et see valik kustutab kõik teie sisemälust või kõvaketalt, mis iganes teil on. Vajutame alusta paigaldamist ja siis sellega ta peaks andma märguande, et hei, vaata üle ja teada, mida sa teed. Et me teeme 2 partitsiooni. Esimene on ESP ehk siis meie UEFI partitsioon ja teine on X4 failisüsteemiga, mis on väike failisüsteem Linuxi distrotes. Nii me saame enda ajavööndi valida, et vahetame edasi siin. Kui see oleks vale, siis tahaks saatnud kaardil klõpsata enda asukohale, siis näha enda vööndit. Siin saate enda andmed sisestada. Ja mul on siin isikupärastamised tehtud. Te saate sisse lülitada automaatse sisse logimise, kui te soovite. Ja krüpteerida enda kodukausta, aga siis te peate parooli küsima. Sest miks te krüpteerite, kui parooli ei küsi, eks ole. Ja samal ajal, kui me neid isikupärastamise tegime, siis ta juba natuke kopeeris faile taustal. Ja nüüd me peame ootama. Seni kuni ta installib, me saame vaadata erinevaid võimalusi, mis Linux Mint pakub. Ja abileid, mis on viimane lehekülg. Nii ma tõen tagasi, kui installimine on lõppenud, see peaks võtma mingi 10–30 minutit. Olenevalt sellest, kui kiire teie arvuti on. Pärast seda, kui paigaldamine viidi lõpule, on teil nüüd ettenud selline aken, kus te saate jätkata proofisessiooni või siis kohe taaskäivitada. Me taaskäivitame kohe, et näidata, mis juhtub, kui te seda vajutate. Muidugi, kui teil on siin midagi poole, siis te võite vabalt jätkata ja siis hiljem taaskäivitada. Nüüd pange tähele, et mälupulk on endiselt arvutis ja kui ta sulgub siin,
siis ta peaks küsima, et palun eemaldage installimismeeniu, mida me teeme, ja seejärel vajutage Enter enda klaviatuuri ehk siis sisestusklaav, mida ma kuidagi vajutasin. et vaatame, kas see mis juhtub, kui meie arvuti taas käivitub. Okei, me näeme natuke teksti. Nii, boom! It's a mint! Ja ta nüüd ühendus meie eelnevalt searistatud Wi-Fi võrguga. Kui te esimest korda bootite, siis te näete erinevaid õpetusi ja esimesi sammu, mida te võite teha, nagu näiteks valida enda värviskeem, teha süsteemi hetktõmmis, driverite haldur, kui teil on näiteks Nvidia videokaart, uuendamishaldur, kus te saate süsteemi uuendusi teha, mis on soovitatav. Uuendushaldurile uus versioon saadavad, nii et paigaldame selle. Ja kuna see südaarvuti on natuke aeglane, siis ma lõpetan video lindistamise ja aitäh, et vaatasite.